بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, йижарий, хьамсара гӀалгӀай. Дала вай къаман а бусалба наха барт цхьа болба. Са цӀи Ислам я, Кхоастой ва со. Да, вай массанена вовзаш ва Абадиев Идрис яха саг, цо яь обращени ладийгӀа, цу хьакъехьа сайна ховчох дувца, сайна ховр дувца безам бар са. 1992-ча шера, конфликт оал вай цох, цу хана Дала иштта бӀарга дӀаийца, чонаш яь ва со, цу хӀаман тӀа хам бу аз, хоастам бу аз, шукр ду аз, хӀана аьлча Дала сона баьр боккха къахетамах къахетам ба, хӀана аьлча Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, бӀарг ца доаца хинна саго цу хӀаман тӀа са а тохе сабар дой, цун бекъам ялсмале ба шоана, йоах. ТӀаккха кхы доккха дика хургдац. Дала АллахӀа ше йоах, сай лай зувргва аз, йоах, лазарца. Цо са тохе, йоах, цун кийчъялаш ялсмале я са. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун асхьаб хиннав, сахьаб, رضي الله تعالى عنه, яр ясал цун ӀабдуллахӀ ибн Умм Мактум яхаш, бӀарга ца доацаш. Цу ӀабдуллахӀа дийца дуккха хӀамаш да, 16 аят да укх сийдолча Къуръан тӀа ӀабдуллахӀ хьоабеш дийна. ТӀаккха доккха дикаш да из, из бахьан долаш оаха са а тоха хам бу. Дала са бӀарга дӀаийцачул тӀехьагӀа, الحمد لله, боккха къахетам бир сона. Далла гарга сона эхь хетташ, хӀана аьлча эггара хьалха бӀарга ца доаца саго сийдолча Къуръан Ӏомадар, дешар яхар из доккха хӀама да. Тахан ер Къуръан по таджвиду Ӏодеша аьттув болаш дийна, Дала баь къахетам ба. Вай мехка цаӀ-шиъ хьужаре хьайийлла бӀарга ца доаца наха, по чтению Корана по системе Луи Брайля, из болх беш да тхо. Цу чу основатель ва яхаш ва со, преподаватель ва яхаш ва. Цул тӀехьагӀа да РИО деша вагӀаш, на пятом курсе заочно деша вагӀа со, спортах де, дзюдо, шоллагӀа моттиге хьаяза Россе дийна. ТӀаккха Дала дезал беннаб сона, Дала дика даьд сона, доккха дукха дика даьд сона Дала дийна, цул тӀехьагӀа дийна. ХьажцӀа хиннав со. Тахан со волчарна ховргда дийна, сайна хӀама эшаш, дезаш хилча, Даьлага кхайк со. АллахӀа сона денначох кхоачам бу аз, тоъ сона, الحمد لله, хоастам бу аз дийна. Цига денз цхьа со дувца воаллар малагӀа дар аьлча, тахан, да, 1992-ча шера, площадь Согласия оал вай, цига цхьа граната тӀа яьккхай зулам хилар. Нохчо вар из Расул яхаш, Дала цун къахетам болба, цигара моттиг Дала декъала йойла цун, Дала гӀазот къоабал долда цун. ХӀанз спустя 28 лет къамаьлаш дулденна да йоах, хӀанз къамаьл да йоах, цун хьамарагӀа, цун цӀерагӀа цу площада цӀи тилла еза, цо гӀалгӀай нах дуккха спасти деш дийна, граната ӀотӀавижав, цо даь доккха хӀама да яхаш. Дала аз хӀанз ма аллара яхац, цхьаькха яхац, Дала гешт долда цох дийна. Цига денз цхьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, харц ца ювцаш саг ший уммата вац йоах. Бакълувш хинна саг, Пайхамара йоах, сай кулг хьалаьца ялсмале юкъе дӀачуваргва аз. Тахан къонах ва яха саг, маӀа ва яха саг дийна бакълувш хила веза дийна. Из граната саг ӀотӀавижа вац. ХӀана аьлча цига лаьттачарех ва со, цу граната бӀарахьежаш, цу граната шу бӀарга баьккха ва со, контузить даь ва со, со мо, соца кхы а новкъостий ба. ТӀаккха тахан цо даь доацаш дола хӀама цунна тӀакхоллаш хилча, из хӀама баккхаллалца жожагӀате бахка беза цунна яхар дийна. Тахан цу сага дӀахазача из хӀама деза дац цунна. Ший Даьла наькъа тӀа цхьан тайпара гӀазота вийна хургва из, кхоъ ма ва вараш, бакъда аьлча. Цига денз цхьа вайна ха дезар малагӀа да? Тахан саго даь доацаш дола хӀама даьд яхар, из харцахьа да, вежарий. Харцахьа да из дийна, харцахьа ший уммата вац яхаш хилча кхоачам ба шоана. Тахан из саг ӀотӀавижа хилча яхац, логически дӀаийла. 36 саг лозавир цу гранато. БархӀ саг насмерть вир цу гранато дийна. ТӀаккха тахан са бӀаргашта, са бата эттинаш, из мелкий осколкаш, цхьан бӀаргашта из осколка йоаккхаш дийна, из осколкаш дийна. ТӀаккха ӀотӀавижа хилча дийна, иштта граната, из нах лозабе бацар, боабе бацар. ВаллахӀи яхац, биллахӀи яхац, таллахӀи яхац, из граната ӀотӀа ма вижа вац, ӀотӀа ма вижа вац из граната, доацар ма дувца.